ifassen-im. Aql-aɣ ad nas wer tissas, ulac tilas. Aql-aɣ ad nas wer tissas, ulac tilas. Aql-aɣ da s wuzzal mebla leḥruz. Aql-aɣ da nekkni d ṭṭelba u dembuz. Deg wedris n lḥed wagris. Wi tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ di Montréal. Ass-agi 10 Tubeṛ, akka i yella deg wahil, ama di Paris, ama di Montréal, ama di Philadelphie, ad d-yilin, ama d tikli, ama d imsegraw, neɣ des rassemblements. Waki n Montréal, ass-agi tura kan i yebda, zdat uxxam-agi n TVA i tettwalim, akkaki, i wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ, wayen akka iḍerrun akka di tmurt n Yiqbayliyen. Tura nruḥ ad nawi yakk ayen iwulmen ad twalim, daɣen kra n tmuɣliwin n Yiqbayliyen d Teqbayliyin d-iruḥen ɣer daki, tebɛet-aneɣ. Azul fell-awen, ansuf yis-wen ar daki. Donc nous tenons à vous remercier, Saki, pour votre présence parmi nous et d'avoir répondu à cet appel du collectif des Kabyles du Québec et du Canada. Donc c'est un appel pour soutenir tamurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel. Sachez, c'est un soutien moral, mais surtout pour dénoncer les différentes politiques de répression, de la haine, l'exclusion insensée, l'acharnement et les accusations sans fondement du régime algérien qui vise la Kabylie. Aujourd'hui, nous sommes là devant le siège de TVA. Nous sommes à Paris, mais nous sommes aussi à Philadelphie, aux États-Unis, pour dire stop, basta pour cette politique de répression. Donc, l'événement-agi, bien sûr, ur d-yusi ara kan akka si le vide. Nwala ayen xedmen di Fransa, di tmurt n Fransa. Nous avons vu tous les travaux qui se sont faits di Fransa, où il y a eu plus de 163 associations socioculturelles et caritatives kabyles de France qui se sont rassemblées i wakken ad xedmen une grande marche à Paris. Et d'ailleurs, elle a été une totale réussite. C'est à partir de là que nous avons eu l'idée ad nexdem pareillement un événement similaire daki di tmurt n Canada ak tmurt n Québec. Donc on n'a pas eu beaucoup de temps. Certes, on a eu juste 10 jours pour préparer, mais à ce que je vois, c'est déjà une réussite. Tanemmirt-nwen. Donc, nekkni, ass-agi nusa-d pour dénoncer encore une fois cette politique de répression féroce du régime algérien. Donc voilà, c'est dans ce cadre-là que je vais lancer l'appel i nexdem akken. Je vais appeler Monsieur Mohamed Abou et Karima Waza. Azul fell-awen. Bonjour à toutes et à tous. Imi d-luleɣ d aqbayli, isem-iw imenɣi. Xas tekfa tdukli, ad tt-id-smesdeɣ. Imeslayen-agi tɛeqlem-ten-id yakk, Lwennas Meɛṭub. Xas ulamma yella ciṭuḥ uneznaz ṣṣbeḥ-agi, mais akka ttwaliɣ akkagi, tusam-d s waṭas, tanemmirt-nwen. On comprend que d tagmat-nneɣ, d tadukli-nneɣ i d-nessemsed. Xas akken nemgarad di tektiwin, meɛna taqbaylit tejmeɛ-aɣ-d yakk. Alors, akka ara nkemmel di tegmat, deg umgarad n tektiwin-nneɣ, i wakken ad nessiweḍ ɣer yiswi-nneɣ. Tanemmirt. D'un drame à l'autre, la Kabylie ne cesse de payer dans sa chair sa spécificité identitaire, sociale et culturelle. Depuis l'indépendance du pays en 62, les coups de boutoir du pouvoir militaire algérien contre la Kabylie sont récurrents. De la crise berbériste, amazigh, de 49 au feu criminel de 2021, en passant par la terrible répression du FFS en 63, le printemps berbère de 80-81, décennie noire, printemps noir de 2001, des emprisonnements, voire des morts, des centaines, ainsi que des blessés se comptant parfois par milliers. a été le lourd tribut payé par la Kabylie, sans que les véritables commanditaires ne soient inquiétés par la justice. Stigmatisés, méprisés, privés de leurs droits les plus élémentaires, celui de vivre en harmonie avec leurs valeurs spécifiques, ancestrales, en phase totale avec les valeurs universelles, les Kabyles sont aujourd'hui menacés dans leur existence en tant que telle. En effet, l'opération dite Zéro Kabyle a tout l'air d'être assumée en haut lieu, puisque les assises ayant abrité le congrès de Mostaganem, qui a donné naissance à cette monstruosité, ont été sécurisées par une institution officielle de l'État algérien, la gendarmerie nationale. Ce qui reste étrange à ce jour, c'est que la justice algérienne n'a pas jugé utile de neutraliser ne serait-ce qu'un seul élément impliqué dans ce plan démoniaque. Ce que la Kabylie a vécu cet été, et à travers elle sa communauté émigrée, laisse en nous un goût de tristesse, de malheur et surtout de colère qui nous hante à chaque instant. Le danger est réel. Les conditions d'exécution des incendies déclenchés sur les trois quarts de la superficie de la Kabylie sont troublantes. De l'aveu même de ceux qui ont refusé l'aide extérieure, c'était criminel. Fidèle à ses pratiques ignominieuses, par-dessus un bilan catastrophique de victimes emportées par la Covid-19 et le drame engendré par les incendies criminels, dans un deuil général, le régime algérien a en toute honte osé porter la responsabilité de ces incendies, ainsi que l'assassinat de feu Djamal Ben Smaïl sur le dos des victimes elles-mêmes. Curieusement, c'est le même scénario qui s'est déjà joué sur l'affaire de Cap Sigli en décembre 78. Un avion des autorités militaires a largué des boyaux d'armes sur le côté kabyle, entre Azeffoun et Béjaïa, pour en faire une raison d'accuser la région supposée être complice d'un complot orchestré par le Maroc. Un gros mensonge qui humilie en même temps les capacités de surveillance du ciel algérien. Pour finaliser leur objectif de mettre à genoux la Kabylie, les officines du régime algérien ont déployé leurs services de répression et une chasse à l'homme est enclenchée en Kabylie. Une véritable cascade d'arrestations arbitraires, digne des méthodes de la Gestapo, s'est abattue sur la région, où la seule appartenance au mouvement autonomiste ou indépendantiste suffit comme accusation. Il faut noter que les victimes se comptent aussi parmi les militants qui ne se reconnaissent pas dans les mouvances dites indépendantistes et autonomistes. Tamnawt taberkant, tafsut taberkant. Tidyanin glant-d s usekrek, timenɣiwin, d twinas n yimdanen iruḥen d iseflan. War ma nuder-d imejraḥ, d ta i d tabzert n tmurt n Leqbayel, wid i igan akk tilufa-ya werǧin ssnen texdem hemma. Leqbayel ttwaḥeqren, urzen-asen ifassen, rran-asen takmamt, yettwakkes-asen ula d azref akked iḍarren d Leqbayel s teqbaylit akken i tt-ǧǧan imezwura deg leqder n ugama-nsen n tjaddit d wansayen. Ruḥ, Karim. Tanemmirt-nwen. Tagi d tiɣri-nneɣ ass-a, ad tt-id-kemmleɣ i tdukli. Ya ass-a, ula d tudert. Ass-a, ay atmaten, ula d tudert n yimdanen deg tmurt n Leqbayel bɣan ad asen-tt-kksen. Ilaq ad d-nemmekti tagi, ɣef waya i nebɣa tadukli ass-a. Ɣas nennuɣ d atmaten, ɣas ur nemyeɛqal ara, ass-a ad nemyeɛqal. Ihi, ass-a deg tmurt nwala akken adabu yebɣa ad yekkes ula d tudert i yimawlan-nneɣ, s wayen imi semman tamhelt zéro kabyle, adabu azzayri ur teḍra-d, adabu-nneɣ ur t-id-yuli wawal, ur sen-yenni hemmat, ur sen-yenni ar wanda teddumt, iɛemmed neɣ ugraw n Mestɣanem tella-d seddaw n leɛnaya n yiǧadarmiyen. Ugar n waya, taɣdemt tazzayrit, la justice algérienne, ar ass-a tegdel taluft-a amzun war d-teḍri, ur tessawel i yiwen seg-sen i wakken ad yettwaḥbes. Ad d-nniɣ, ayen iɛeddan ɣef tmurt taqbaylit anebgi-agi iḥuza-yaɣ akken ma yella, iḥuza-yaɣ deg ulawen, iḥuza ama d Leqbayel, ama d wid yessnen azal n tmurt n Leqbayel, ama d imeddukal-nneɣ, iḥuza-yaɣ deg tasa-nneɣ, iḥuza-yaɣ deg wallaɣ-nneɣ, yeǧǧa-yaɣ-id tisigar, yeɣleb, yeǧǧa-d deg-neɣ lǧerḥ yettniẓẓifen yal dqiqa deg wass nettmektay-it-id. Lmut tewweḍ-d ɣer tewwurt, ay aytma, tewweḍ-d ɣer wemnar. Tanekra n tmes iḥuzan azgen ameqqran deg tmurt, tewwi-d tuttra, ilaq ad nesteqsi ansi d-tekka. Ula d adabu yeɣli-d deg wawal, Mass Lamas yenna-yak-id d tamenɣant, ce sont des incendies criminels. Anhil azzayri, donc le régime algérien, akken yuɣ tanumi, yerna-d deg twaɣit, yerna-d ɣer twaɣit weltma-s, amzun drus wid yemmuten s lcovid akked tmes, yesbubb mebla leḥya tadyant n tmes d tmenɣiwt n Ǧamal Ben Meṣbaḥ, iɣsan-is di talwit i Leqbayel yerɣan. Tuɣal-d tmacahut n Cap Sigli deg ctember 1978, imi d-ḍeggren imrigen, leslaḥ, s tnaffagt taserdasant ɣer teftist gar Uẓeffun d Bgayet, rran-d, bɣan ad gren tamurt n Leqbayel deg tkerkast n tmengust, du complot akked Lmerruk. Ihi aytma, ilaq tigi akk ad sent-necfu, wa ad as-anfeɣ i gma-tneɣ ad ikemmel. Azul. Anhil azzayri i wakken ad iseknu tamurt n Leqbayel, wa ad tt-yerreẓ i lebda, yedda deg twaɣit, ixeddem atan tura la yessagad itran n tmurt yiwen yiwen, amzun d la Gestapo, kra n win yemgaraden deg ṛṛay deg ubrid n unhil yekcem ɣer lḥebs, ladɣa ma yella deg umussu yessawalen i tmunent n tmurt n Leqbayel. Tiyita taneggarut d tin n JSK, tarbaɛt n JSK, tarbaɛt n ddabex uḍar i d-izedɣen ulawen n Leqbayel merra. JSK, JSK, seg zik tezga-yas i udabu am tecraḍ deg taɣect. Ass-a yufa-yas abrid n useqqamu n tebdelt yenzan, yessufɣen imḍebbren ɣef uqerruy-nsen, imḍebber ɣef uqerruy-nsen Muḥ Crif Ḥennaci, Muḥ Crif Mellal, ad as-yeɛfu Rebbi i Ḥennaci. Nessumel tasusmi d usakel n kra n tzemmar n umaḍal, ladɣa tamurt n Fransa, i unhil azzayri. D wagi i d asutay amezwaru. On dénonce tout soutien étranger au pouvoir qui tue des citoyens en Kabylie et en dehors de la Kabylie. Ad nessuter wis sin tasestant tagraɣlant i unadi ɣef tidet deg tmes tamenɣant yesserɣen tamurt n Leqbayel akked tmenɣiwt n Ǧamal Ɛebdennaṣer, iɣsan-is di talwit. C'est une enquête internationale qui va déterminer la vérité et qui va montrer les choses sous leur vrai jour. Nniɣ-awen wid yellan yid-i ad d-inin d ayen nessutur, d aya i ɣ-d-isduklen ass-a, aytma, aysetma. Ad necreḍ ad tettwaddem taɛkemt n wid yerɣan, n wid yenṭerren, ama deg tfekka, ama deg wayla-nsen. Ad nessuter akk tifuliwin, les dépassements n unhil azzayri ad ttwaḥebsent. Ad nessuter ad ttwakksen akk iɛewwiqen i d-yellan mgal aɛiwen n tmurt n Leqbayel sɣur tarwa-ines yellan deg tmura tiberraniyin. Toute l'aide que nous pouvons apporter, nous voulons l'acheminer sans aucun problème, nous l'exigeons. Necreḍ aserreḥ n yimeḥbas inekraf n tsertit akked ṛṛay yeṭṭef iseggasen-agi ineggura unhil azzayri, le régime algérien. Necreḍ, surfet-iyi, aqader n yizerfan n Yiqbayliyen ad idiren s wansayen-nsen deg tmagit-nsen yemgaraden ɣef temnaḍin nniḍen. Les spécificités culturelles, identitaires doivent être respectées partout où elles sont exprimées. Nessuter, nessawel i ugraw n tmura agraɣlan ad yecreḍ deg udabu azzayri ad iqader akk aɣanen yezmel s yisem n weɣref i yesgenses. Il doit respecter tous les traités qu'il a signés au nom du peuple qu'il représente. Nessawal deg tmura tiberraniyin ad rrent lwehn-nsent ɣer wayen iḍerrun deg tmurt-agi, i wakken lxuf, tigdi d-yeɣlin ɣef tmurt ad yettwakkes. Ass-a, anejmuɛ-nneɣ ama da, ama d Lpari, ama deg Philadelphie, d wagi i d iswi-ines, mačči d wayeḍ ay atmaten. Iswi-ines ad nbeddet d leɛnaya. Tamurt n Leqbayel deg wasmi tt-nessen d leɛnaya ɣef akk yemdanen yettwaḥeqren. Ass-a d nekkni ara ibedden d leɛnaya-ines gar wakal-is d udabu azzayri. Yessefk ad nemsefhamet ɣef wayagi. Ass-a nessawel-awen i wakken ad tqeblem ad tilim d kunwi. Tigdi yellan deg wulawen ass-agi ad tt-nekkes. Notre peur, nous devons la dépasser. Nous devons dépasser nos différences. Ass-a ur nugad ara s wudem zeddigen i d-nusa. Ayen iḍerrun deg tmurt yessefk ad yeḥbes. Ma ilaq nekkni ad nbedd zdat n tmura-agi nettidir, dans les sociétés d'accueil, nous devons être écoutés comme citoyens exerçant le plein droit dans nos sociétés d'accueil. Et ce plein droit-là, c'est d'exiger que nos pays d'origine respectent le droit que nous avons d'exister. Tanemmirt-nwen, ad s-fkeɣ awal i umeddakel-nneɣ. À l'occasion du rassemblement d'aujourd'hui, je tiens d'abord à remercier les personnes qui l'ont organisé et qui nous ont invités à prendre la parole. Je profite donc de ce temps de parole qui m'est attribué pour dénoncer fermement, en tant que président de l'association Amitié Québec-Kabylie, l'attitude condamnable et inadmissible du gouvernement dictatorial algérien, dont les forces de l'insécurité intimident, répriment, voire agressent méchamment des jeunes Kabyles qui osent exprimer publiquement et pacifiquement leurs opinions politiques, et ce, malheureusement, dans la quasi-totale insouciance internationale. Ce pouvoir doit normalement libérer sans aucune condition toutes les personnes qui ont été injustement emprisonnées ou traduites en justice pour des raisons sans aucun doute injustifiables aux yeux de l'opinion internationale. D'ailleurs, cette grave situation a été décrite par une lettre qui a été publiée dans le journal Le Devoir dernièrement. Un gouvernement qui interdit aux gouvernés de s'exprimer pacifiquement et librement ne fait donc qu'interdire l'exercice d'un droit pourtant positif et légitime, figurant dans l'article 19 de la Déclaration universelle des droits de l'homme de l'ONU. Quant au peuple kabyle, eh bien, c'est un peuple qui veut, comme d'autres peuples minorités de la planète, être ce qu'il est, et non pas ce que le pouvoir despote algérien et ses fidèles aiment qu'il soit. Ceux qui ne croient pas à l'impossible vont toujours loin. Donc la résistance et la marche en avant se poursuivront jusqu'à la victoire finale. Vive le peuple kabyle et vive le peuple québécois, fier de ce qu'ils sont. Bonjour. Vraiment, je suis très content d'être parmi vous. Et j'ai aimé beaucoup quand on dit SOS Kabyle. Est-ce qu'on pourrait le faire encore ? SOS Kabylie. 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 SOS Kabylie. SOS Kabylie. SOS Kabylie. SOS Kabylie. Kabylie. SOS Kabylie. Bon, merci beaucoup. Je suis un homme de peuple. Je suis très solidaire avec Kabylie. Quand le peuple prend son pouvoir, aucun gouvernement pourrait aller contre. Je suis d'Amérique latine. Nous avons aussi été frappés. Et cette fois, j'ai bien de me solidariser avec le peuple kabyle pour la liberté, pour l'indépendance et l'autonomie des Kabyles. Les rêves de notre jeunesse, de futur, il est dans votre main. Si vous ne travaillez pas fort, Kabyle jamais ne va avoir son droit, son avenir, les visions, le pouvoir, c'est vous. Si vous ne travaillez pas, la Kabylie va souffrir toujours. Merci beaucoup et je vous encourage. Madame Isabelle Dion, présidente de la Commission de la citoyenneté du Bloc québécois. Bonjour. Bonjour, amis kabyles, amis québécois. Je m'appelle Isabelle Dion, je suis la présidente de la Commission de la citoyenneté et je suis ici pour souligner la solidarité des deux peuples, des deux destins, des deux volontés qui aujourd'hui, comme toujours, se croisent et se rassemblent. C'est ce que nous faisons en ce moment, nous sommes avec vous. La situation est grave, très grave. Depuis la mi-août, on compte des dizaines, voire des centaines d'arrestations arbitraires en Kabylie. Derrière ces accusations de séparatisme, beaucoup voient en fait une volonté de réprimer toute tentative d'autonomie d'une minorité. La réalité peut se comparer à ce qui se passe ici dans les réserves autochtones, mais aussi dans le reste du Québec. Encore une fois, on cherche à nier, réprimer, même tuer lentement une minorité qui est aussi un peuple millénaire, riche d'une culture et d'une histoire. Je dénonce le racisme à peine subtil et je m'indigne de l'indifférence des autorités. Je suis ici parce que la vie humaine, peu importe sa couleur, sa race, sa croyance religieuse ou non, mérite le respect. Je réclame la fin de la répression en Kabylie et le droit aux Kabyles de disposer eux-mêmes de leur destin comme bon leur semble. Vive le Québec libre, vive la Kabylie libre! Bonjour. Alors, merci. Merci aux organisateurs de m'avoir invitée à prendre parole. Je m'appelle Marianne Alepin, je suis présidente de la Société Saint-Jean-Baptiste de Montréal. Je voulais dire aussi bravo aux organisateurs d'avoir pu rassembler ici, vous rassembler ici. Et quelque chose que je veux ajouter, c'est que vous êtes tous et toutes très beaux et belles à voir. C'est très difficile en 2021 de mobiliser des gens à sortir de notre petit confort d'hédonisme, de sortir de notre salon confortable et venir dans la rue militer. Parce que c'est dans la rue que nous serons entendus. Pourquoi? Pour se faire entendre et faire prendre conscience aux autres de ce qui se passe ici et ailleurs, des actes odieux. Nous savons, mais l'important, c'est pas d'être entre nous, de se dire entre nous ce que nous savons. L'important, c'est d'être entendu et d'en parler quotidiennement, à tous les jours, à quelqu'un qui ne sait pas. Alors, évidemment, on dénonce toutes les arrestations qui se font en ce moment. On emprisonne des jeunes personnes parce qu'elles expriment quelque chose qui ne va pas dans la même ligne de la puissance. Ça, on est en 2021. On se dit dans une époque moderne. Une époque moderne. La Société Saint-Jean-Baptiste de Montréal a été fondée en 1834 pour défendre les droits et libertés. Deux mots. Deux mots si importants qui, aujourd'hui, en 2021, on semble pas savoir ce que ça veut dire. Alors, nous aussi, on réclame qu'il y ait une enquête internationale sur ce qui se passe en Kabylie, les crimes odieux avec les incendies criminels. On confirme plus de 255 décès et peut-être sans doute plus. Ce qui se passe avec la pandémie, on cache des choses. La Kabylie a le droit à disposer d'eux-mêmes, a le droit de prendre ses propres décisions. Il y a quelque chose qui nous rassemble entre le peuple kabyle et les Québécois. Vous, vous êtes Québécois. Ben, nous aussi, on revendique nos droits et libertés. On veut pas que nos voisins, qu'on aime, qui décident pour nous. C'est terminé. Alors nous, nous sommes solidaires avec vous. Nous vous entendons. Espérons que tout le monde ici, vous allez continuer à propager et à se faire entendre et aussi conscientiser. On est devant TVA. Moi, j'ai reçu ici la déclaration de la diaspora des Kabyles du Québec et du Canada. Je vais la faire circuler sur les réseaux sociaux. Faites vous aussi. Alors, vive la Kabylie et vive le Québec libre. Merci beaucoup, merci beaucoup, Madame Marianne Alpin. La prochaine personne que je vais appeler, ça va être Farida Sam, ex-candidate du Parti québécois dans Acadie à Montréal. Tanemmirt-nwen. Merci beaucoup. Azul. Merci Massima de la présentation et de m'avoir cédé la parole également en tant que membre du groupe organisateur de ce rassemblement. Je tiens à remercier toutes celles et tous ceux qui y ont répondu à l'appel. Merci beaucoup. Aujourd'hui, nous sommes réunis ici pour un but commun, qui est celui de sauver notre patrie natale, la Kabylie, qui traverse actuellement une situation dramatique, voire même menacée dans son existence. Nous sommes réunis pour crier haut et fort notre désarroi et notre tristesse. Oh, combien notre Kabylie est chère dans notre cœur. La Kabylie n'a pas connu de répit pour retrouver ses forces. Son peuple souffre le martyre. Il est violenté, intimidé, terrorisé. Les enfants pleurent leurs parents. Les parents pleurent leurs enfants. Le pouvoir algérien a usé de tout moyen pour endeuiller les Kabyles. Il a tué nos jeunes, aveuglé et blessé d'autres. Il y a beaucoup de personnes qui ont oublié qu'il y a eu aussi des jeunes à qui on a crevé les yeux. Les kidnappings en toute illégalité ne s'arrêtent pas. Les arrestations massives arbitraires ne s'arrêtent pas. Ajoutons à cela des perquisitions des domiciles sans mandat, en terrorisant les familles entières. J'aimerais dénoncer ces énergumènes anti-kabyles qui ont accouché du projet satanique, le plan Zéro Kabyle, béni par la dictature militaro-religieuse algérienne. Le but de ce plan ne dit pas son nom, mais il est clair comme l'eau de la roche. C'est d'exterminer et d'en finir à jamais avec la Kabylie. Mais nous ne nous laisserons pas faire. Les incendies de nature criminelle ne sont que la mise en place de ce plan machiavélique. Combien de corps calcinés, carbonisés ? Halte à vous ! Vous n'allez pas vous en sortir comme ça, car nous ferons de notre possible pour vous démasquer. Les autorités algériennes dépourvues d'humanité, ils n'ont aucun gramme d'humanité. Ils ont enfreint et piétiné toutes les lois. Rappelons-nous alors que la population de Fort National, Larebɛa n At Yiraten, vivait son deuil causé par les incendies de nature criminelle. Des Aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil deg usegrew-agi n Montréal, ass 10 tuber, nruḥ ad nwali iḥulfan n wigad i d-iruḥen akka, amedya d Massa Kimayna, azul fell-am a Massa. Isem-im? Malika. Malika, d acu i kem-id-yewwin ɣer da? Am nekk am wid akk i yellan dagini, nerra-d i teɣri n tjemmuyaɛ-agi i ɣ-d-issawlen akken ad nbedd akked watmaten-nneɣ akked twaculin-nneɣ i yenṭerren di tmurt n Leqbayel, après les incendies i yeḍran, rɣant tzemrin, rɣan, akken qqaren lejdud-nneɣ, lmal tagugamt. Rɣant twaculin, rɣan imecṭuḥen, rɣan imeqqranen. D ayen yesḥassef aṭas, aṭas. Donc, teɛna-yaɣ temsalt, teɛna-yaɣ tegnit, xas ad nbedd, akken ad sen-d-nini belli xas nebɛed fell-awen, ulawen-nneɣ yid-wen i llan. Tanemmirt a Massa. Tura nruḥ ɣer yiwen n ilemẓi d anaẓur, d aqbayli, yettidir dagi Montréal, isem-is Belkus. Ad s-iniɣ azul fell-ak a Mass. Azul fell-awen, azul a Dda Racid, Taqesmus, azul akk wid i d-iɣ-sellen. Ata tusiḍ-d dagi ar Montréal, d anaẓur, en même temps d aqbayli. Donc, acu d iḥulfan-inek? Nusa-d ad d-nini aql-aɣ da, nusa-d ad d-nini Leqbayel, ad nessenfali, ad d-nini ayen i nebɣa ad d-nini. Teẓram di tmurt mačči d ayen isehlen. Daɣen ad nefk afud i wid yellan di tmurt, i wid yettidiren lbaṭel, leḥbus, ar taggara. Tanemmirt. Buɛlam Belɛeṣlan, Draɛ Lmizan. Si Draɛ Lmizan. Acu i k-id-yewwin ɣer daki a Mass? Iqerḥ-iyi wul-iw ɣef wayen yeḍran di tmurt, ɣef wakken nettwali, xas akka les images, mais iqerḥ kter, icbeḥ Rebbi, iqerḥ kter n wakken ad tiliḍ sur le lieu. Alors, nusa-d ad nɛawen atmaten-nneɣ yettwaḥeqren swa di tmurt, di leḥbasat, neɣ wid yerɣan, neɣ wid les intimidations, Mačči d yiwet. Mačči d yiwet, mačči d yiwet. Si ta ɣer ta, mi s-nenna ad neffeɣ si ta, nuɣal ar tayeḍ. Ar tayeḍ. Tanemmirt. Qqar akken waytma, gel tiɣilt, mi tekfa tiɣilt ad tban tayeḍ. Ad tban tayeḍ, tɣili nɛedda-yas, mi ad nẓer tayeḍ, mazal-tt. Tiɣilt iɛeddan mazal tayeḍ. Exactement, exactement. Tanemmirt-ik a Mass. Ok, tanemmirt, ad ken-iɛin Rebbi. Aql-i d Mass Ipud mmi-s, azul fell-ak a Mass. Azul fell-ak a Dda Racid. Nruḥ-d ass-agi, gren-d tiɣri akk i Leqbayel, ayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ulac ur t-nwala ara. Zemreɣ akka ad d-iniɣ yiwen wawal, parce que nekkni, lakul neɣ wid i yesseɣrayen tamurt n Leqbayel, sseɣren-aɣ mliḥ ifennanen i d-tefka tmurt n Leqbayel. Yenna-yak Dda Sliman Ɛezzam, teẓram akk a Leqbayel, anwa i d mmi-s n laṣel, d win yettḥezziben i nnif-is. Ma nettɛemmid i lbaṭel, ad nuɣal akk am ṭṭbel, kul wa ad ihegga aɛrur-is. D aya i zemreɣ ad d-iniɣ, parce que lukan Leqbayel ad susmen ɣef wayen iḍerrun, d wagi mi qqaren nnger. Walaɣ ara nnger nnig wannect-agi-ni. D wagi d nnger, c'est malheureux ayen i iḍerrun, sserɣen-aɣ tamurt, ḥeqren-aɣ, yenna-yak wa leḥlu ad k-wten, yerna ad k-nɣen, yerna ad k-semmin d avoyou. Uyac le pouvoir plus criminel que le pouvoir algérien. Wala ara nekkini le pouvoir i t-iɛeddan, d lbaṭel d ameqqran. Tasusmi n Leqbayel-nneɣ diɣen ur ɣ-d-tettawi ara tafat. D ayen ur ilaqen ara, tlaq-aɣ tdukli, tadukli, tadukli. Tanemmirt-ik a Mass. Tanemmirt a Dda Racid. Nruḥ-d ɣef tmurt taqbaylit, ayen ay iḍerrun akk akka di tmurt, tmahnen-aɣ ad ttawin akk ɣer lḥebs, ayen iḍerrun akk ɣur-neɣ, tettwaliḍ tamurt n Leqbayel akk terɣa, c'est surtout ça, oui. Ɣer ɣur-wen, nella deffir Leqbayel, wayen yeḍran tmurt n Leqbayel, d ay yellan. Tanemmirt-ik, ma yelli-k, isem-is, isem-im? Inas. Acḥal n leɛmer-im a Inas? 11. 11. Tferḥeḍ imi d-tusiḍ akked baba-m? Oui. Ah oui? Ferḥeɣ s xilla. Tesɛa les devoirs-is, mi s-nniɣ ad nruḥ ɣer teqbaylit, tenna-d ilaq ad dduɣ. Ma tkemmleḍ les devoirs, tenniḍ mi ara d-uɣaleɣ ad kemmleɣ les devoirs-iw, pas de problème. Ayyuz, bravo, bravo, hein. Est-ce que tu peux nous lire qu'est-ce qui est marqué dans votre pancarte ici ? Je suis la Kabylie, je fonce vers mon indépendance. Quoi que tu fasses, je passe. Waouh. Tanemmirt-im. Saḥit. Merci. Merci beaucoup. Merci a Mass. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen ula d kunwi, kemmlet deg lxedma-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, saḥit. Muḥend, arwaḥ. Là, c'est bon ? Ǧamila Aḍar, tameɣnast, taneɣmast. Ulac aqbayli ur tt-issin ara daki, gar wid yettnaḍaḥen, yekkaten ɣef teqbaylit, tamaziɣt s umata. Ad s-iniɣ Ǧamila, azul fell-am. Azul a Racid, azul i wid d tid i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-yettwalin. Aḥulfu-inem ɣef usegrew-agi, le rassemblement i d-yellan daki, wala ahat win i yellan di Paris, tikli i yellan di Paris, ahat nnan-d ma ulac 60000 i d-yusan akka ar Paris, asegrew wayeḍ di Philadelphie. D acu d aḥulfu-inem s umata? D aḥulfu-inem? D acu ad nini a Racid, cukkeɣ nekkini ass-agi ilaq, ulac aqbayli neɣ taqbaylit ur teɛni ara temsalt. Ayen i iḍerrun akka di tmurt n Leqbayel, ama ayen i icudden ɣer timeḥbas, ama ayen i icudden ɣer tmes, ama ayen i icudden aṭas n lmeḥyaf d lḥif d lmizirya, ulac yiwen ur teɛni ara temsalt. Ilaq ad d-neffeɣ, nekkini ɣur-i nɛeṭṭel bac neffeɣ-d. Mais yelha imi d-neffeɣ, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Mais tikli-agi d-iffɣen di Fransa, i d-iffɣen dagi, neɣ dagi di Montréal, neɣ di Philadelphie, bla lmezya-nneɣ. Ilaq ad d-neffeɣ, ilaq ad d-nger tiɣri, ilaq ad d-newwet deg wudem ayen i ixeddem udabu azzayri, deg wudem n yimdanen, deg wudem n tmurt n Leqbayel, neɣ llan même, llan Izzayriyen nniḍen msakit, yekkaten ɣef tlelli, yekkaten ɣef tugdut, atni di leḥbus daɣen, ama si Les Aurès, ama si Alger, ama si Wehran, ama si Qsenṭina. Lbaṭel, mačči kan ma isuma-yaɣ nekkni s Leqbayel. Lbaṭel, deg wanga ara yeḍru, ilaq yiwen ad d-iwet deg-s, iwa ad yili ɣer s idisan n wid yettwaḍelmen. Ass-agi neffeɣ-d, dagi di Montréal, akka d-iqqar Racid, 60000 di Fransa, ur ẓriɣ ara acḥal di Marikan, neɣ dagi di Montréal. Nekkini ɣur-i les chiffres-agi irkelli, acḥal i d-yeffɣen, c'est pas tellement important par rapport à l'idée elle-même. Neffeɣ-d di 20 neɣ di 100 neɣ di 200, neẓra d akkenni akken ad d-neffeɣ d imelyunen, teḍra, ffɣen-d d imelyunen, ulac wi sen-d-yeslan. Ffɣen-d d imelyunen, ulac wi. Ass-agi neffeɣ-d, nekkini ɣur-i llant tlata temsal sɛant azal, ilaq ad sent-nxemmem. Tamezwarut, d ayen igerrzen, ama di Fransa, ama dagi di Montréal, ama di Philadelphie, ayen i yelhan, d akken msefhamen Leqbayel, ɣas akken mgaraden deg unnar n tsertit, msefhamen ad ilin ɣer s idisan n tmurt n Leqbayel, ɣer s idisan n Leqbayel. Taqbaylit nnig kulci. Tamsalt tis snat, s wazal-is daɣen, neffeɣ-d i wakken ad nxemmem akken ma nella, amek ara neddu sya d asawen. Seg wass, si 62 ar ass-agi, nettnaḍaḥ, nekkat ɣef izerfan n umdan, nekkat ɣef tmaziɣt, nekkat ɣef teqbaylit, nekkat ɣef amdan, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ad ɛicen di nnif d lḥerma, di liser. Ass-agi ilaq ad nxemmem ma tikli-agi-nneɣ akk iɛeddan, tiwi-d, tessaweḍ-aɣ ɣer tiswi-nneɣ neɣ ala. Nekk ad d-iniɣ ur niwiḍ ara ɣer tiswi-nneɣ, ur neffiɣ ara ɣer tizi. Ilaq ass-agi ad nxemmem, ad nexdem un bilan sérieux sur tout ce qui a été fait jusque-là. Wa neqqim, neɣ ad as-nxemmem uqbel, il faut analyser ce qui a été fait. Tamsalt tis tlata, mi nefhem d acu yeḍran, mi nefhem sani bɣan ad aɣ-awin, ilaq ad neqqim, ad nesɛu tamuɣli, yiwet n tmuɣli, u ad d-nheggi les moyens, isufar i ilaqen, bac akken ad neqdec akken nniḍen. Ilaq ad nbeddel udem i unaḍeḥ-nneɣ, ad nbeddel udem i tikli-nneɣ. Wa ilaq daɣen-nni ad nili, ilaq ad nettemqadar gar-aneɣ. Tiḥraymit diri-tt, tixidas diri-tent, Ma d agla yiwen yeḥseb iman-is, mi ara yexdeɛ nekkini, neɣ ad yexdeɛ gma-s aqbayli, netta ad yaweḍ ar tizi, ur sani ara yaweḍ. Akken ma nella ad naweḍ ɣer tizi, mi yiwen iman-is ur yettaweḍ ara. Ihi d tagi, ass-agi neffeɣ-d i wannect-agi, ilaq ad nxemmem amek ara neddukel, u ad tili tdukli yesɛan azal, wa ɣ-yessiwḍen ɣer s iswi-nneɣ i yesɛan, ilaq ad yili ṛṛay gar ifassen-nneɣ. Ama nekkni s Leqbayel, ama nekkni s Imaziɣen. Imaziɣen d Leqbayel ass-agi ur sɛin ara ṛṛay gar ifassen-nsen. D wiyaḍ i tt-igezzmen deg imukan-nsen. Ass-agi daɣen ur ilaq ara nettu ama wid n 80, ama wid n 2001, ama wigad yerɣan ussan-agi, mačči aṭas aya, mois d'août, ma yebɛid ara. Wid yemmuten ad ten-yerḥem Ṛebbi, wid yellan, ilaq ara ten-nettu, ilaq ad ten-nɛiwen. Mačči kan s wawal, lameɛna ad ten-nɛiwen s leqdic, s isufar, s wawal aẓidan daɣen. Tanemmirt-nwen. D acu yessefraḥen yakk deg wayagi i d-yellan ass-agi, c'est le fait que nessaweḍ ad neddukel deg umgarad n tektiwin-nneɣ, akken akk ma nella, yiwen yumen s l'Algérie, yiwen yumen s tmurt taqbaylit timunent, yiwen yumen s tmurt taqbaylit, la régionalisation di Tmazɣa. Tout à fait. Alors, ayagi, c'est un point très, très important, c'est que nebda ad nesdukkul tagmat-nneɣ, nebda ad nesdukkul iɣallen-nneɣ i wakken ad nruḥ ar uzekka iǧuǧgen i tmurt taqbaylit. Ass-agi ayen i aɣ-d-yesduklen mačči d ayen fessusen, d ayen ẓẓayen aṭas, d ayen i yuɛren aṭas, c'est quelque chose de très grave, de très dangereux. Ala ttmeslayen ɣef l'opération Zéro Kabyle, c'est sérieux, c'est sérieux à partir du moment où widak i d-yorganizin ccɣel-agi, ddula n tmurt n Lezzayer, elle n'a pas réagi i wakken ad sen-texdem kra. Ce qui fait que on doit considérer, ilaq ad nefhem dakken le danger mazal-it ɣef tmurt n Yeqbayliyen. Xaṭer widak, acku widak-agi mazal-iten en liberté, et puis widak-agi di ddula i llan. Kkan zemren. C'est la gendarmerie nationale qui a protégé widak i yorganizin ccɣel-agi. Donc, ilaq akken ma nella d Iqbayliyen. Ass-agi, on doit tous, vraiment, akken ma nella, qeccuc meccuc, ilaq ad nerr i s kra usiwel i yellan, mi ara ɣ-d-tessiwel teqbaylit-nneɣ, attaya yiwet tikli d tameqqrant, nessarem-itt ad d-tili am wakken werǧin i d-tella, ama dagi di Montréal, di Fransa, ils l'ont très bien réussi, mais ad teddu dagi di Montréal. Tanemmirt. Mazal nettkemmil ad nettawi akkaki timuɣliwin n wid d-iruḥen s asbeddi-agi n wass-agi. Wagi d Maǧid, mmi-s n Uqas, illa ancien délégué, leɛruc n Uqas, ad s-iniɣ azul fell-ak a Maǧid. Azul fell-ak, a Racid. Acu d aḥulfu-inek, ma akka? Nusa-d ɣer dayi, deg le sud Montréal. C'est un rassemblement initié par des associations kabyles pour le soutien des détenus d'opinion de la Kabylie, les arrestations injustes, arbitraires qui se passent actuellement en Kabylie, afin de mettre la cause de cette répression-là, c'est-à-dire l'internationaliser. Donc, on est solidaire en tant que diaspora, donc, d'Amérique du Nord, avec tous les détenus kabyles qui croupissent dans les geôles du régime algérien. On demande aussi à ce que, en Kabylie aussi, à l'intérieur, le peuple se réapproprie la rue. Il faut appliquer des stratégies intelligentes pour mettre fin à cette répression. C'est une répression digne des années de la Gestapo de la Deuxième Guerre mondiale. Les pratiques pour arrêter les gens quand ils débarquent la nuit ou tôt le matin avec des rangers, ils défoncent les portes, ils traumatisent les familles, ils traumatisent les enfants de notre chère Kabylie, qu'on aime même si on est loin, on est avec vous pour vous aider à mettre fin à ce régime barbare qui vous réprime. Tura d yiwen n umeɣnas wa d aqbayli dagi yettidir di Montréal. Azul fell-ak a Mass, isem-ik? Isem-iw Arezqi. Ad txedmeḍ, acu d aḥulfu-inek? Tura aḥulfu, gma Racid, aṭas i yellan. Mačči ḥaca wagi i yellan. Aḥulfu, deg wasmi d-nekker nettwaḥqer, deg wasmi d-nekker nettuwat. Tura nessaram tiyita-agi ɣ-kkaten, nessaram leḥbus-agi ɣ-ḥebsen, ad yuɣal ad yettwakkes, neɣ mačči d abrid yessufuɣen, ama si lǧiha-nsen, ama si lǧiha-nneɣ. Qqaren-ak lɛebd ilaq ad yeddu d umusnaw, d win ijerrben. Iban-aɣ ubrid, nekkni yehwa-yaɣ kan ad ndawar. Leqbayel-agi ttwaḥqaren di tmurt, ar ttwaten, aql-aɣ yid-sen, ad nbedd ar tama-nsen, ama xas akka iferq-aɣ lebḥer, meɛna nettḥussu yid-sen, win yettwaḥeqren, yettwaḥqer, ad d-iban deg umḍiq, deg wanda yella, ad d-iban. Donc, acu ak-d-iniɣ, a gma Racid, ma rfan yiwwas, ad nuɣal ad ikkes akk uzaglu-agi n Bubak-agi, ad nuɣal d agdud am nekkni am yegduden i merra, ad nuɣal ad nzux s tegdudit-nneɣ, ad nzux s teqbaylit-nneɣ, ad nzux s tjaddit-nneɣ, s laṣel-nneɣ. Et puis, dagi zemreɣ ad ak-d-iniɣ, a gma Racid, nekkni ilaq ad aɣ-d-iban ubrid, ur nettɣimi ara kan akkagi nettwalaq gar igenni d lqaɛ. Tanemmirt a gma Racid, merci beaucoup pour l'invitation.